guca abanyacyu rwanda repubulika iharanira demokarasi ya kongo ndetse n'abadukurikira bari hirya no hino ku isi n'umwesiteli bayikaze na makuru rero mukurikira ku ishami yacu ya ebacu teve reka rero ndayihuta zimwe mu ngingo nkuru nkuru yacu agera yibande ko mu bworozi tububabarira ko mu kundi inka ijana na cumi na zitatu n'impe n'ibihumbi bitatu magana abiri na mirongo ine na zitandatu ari ibyo bitungwa bimaze kubagwa mu minsi indwe gusa aho mu makungu muri tunisiya senatari y'igihugu yafashe yahagaritse ingingo y'umukuru w'igihugu yo gufata abacamanza mirongo itanu naho mu karere turabona ko amerika yahangayikishijwe n'ubufasha bw'u rwanda ku muguyi wa emuventura amakuru rero ni mu kanya gatoya turagaruka tuyabagezaho mu buryo bw'idonido mu bijyanye n'ubworozi mu burundi mu minsi indwi habazwi nka ijana na cumi na zitatu n'impene ibihumbi bitatu magana abiri na mirongo ine na zitandatu kuva ku wa gatatu ku kwezi k'umunani ibihumbi bibiri na mirongo ibiri n'ibiri aho wasubira kuva ku bitungo nk'inka n'impene nyuma y'indwara yaziteye amaze kubagwa inka ijana na cumi n'indwi n'impeni ibihumbi bitatu majana biriri na mirongo ine na zitandatu byavugiwe mu nama yo kurabira hamwe agihoce gucanda inka mu kurwanya indwara ya vore dorado lifuti ifata ibyo bitungwa aho igeze iyo nama yari yitabwe n'umushyikiranganzi w'uburimwe ubworozi n'ibidukikije umushyikiranganzi w'intwara yo hagati iterambere rusange n'umutekano hamwe n'ubujejwe amagara y'abantu nyuma y'iyo nama hasanze icyo gikorwa cyo gucandaga ibyo bitungwa cyatanguye kuwa mbere ukuvuga ku munani ibihumbi bibiri na mirongo ibiri n'ibiri hamwe n'ibijanye no kubaga byatanguye ku wa gatatu ukuvuga ku mu ibihumbi bibiri na mirongo irindwi n'ibiri biri ko biragenda neza mbere ubu inka zingana na mirongo inani na gatatu n'ibice mirongo itandatu mirongo icyenda na bitandatu zo mu makomine yasinzikajwe cyane n'indwara zaracandazwe mu bijyanye n'amakuru yo mu karere amerika irahangayikishijwe n'ubufasha bw'u rwanda ku muhari wa emuveni turuwa igihugu cya leta zunze ubumwe za amerika kirahangayikishijwe n'amakuru yo kwizerwa yemeza ko u rwanda rufasha umuhari emuveni turuwa umaze iminsi ukora ibitero umusaruroke bwa repubulika iharanira indwara rusange ya kongo ibi byaraye bishikirijwe n'umushikiranganje wa usa ajejwe imigenderanire n'amakungu ato ni burikeni yahaye abamenyeshamakuru abamenyesha amakuru ikisha asa ku mugoroba wa kabiri rya Cenda n'imyandagari ibihumbi bibiri na mirongo ibiri n'ibiri yagize ati duhangayikijwe cyane n'amakuru yo kwizerwa yemeza ko u rwanda rufasha umuhare wa mventura burikeni yavuze ko urugendo rwiwe mu karere rutumbiriye kwemeza ko amerika ishyigikiye ibiganiro biri ko birafashwamo na angola na kenya kugira ngo intambara ihwamikwe kandi imipaka ya kongo yubahirizwe burayikene yatanguriye urugendo rwiwe muri afurika y'epfo aca acarwandariza muri repubulika iharanira intwaro rusange ya kongo akaba ategekanye kugenderera u rwanda kuri uyu wa gatatu kubibutsa ko umuntu wiheze hita uruyukanirizo ry'amakuru ryihererera etaje na afp ryatangaje amakuru ajyanye na raporo y'ibanga yakozwe n'umugwi wawe ni ukora amatohoza hoza aho iyo raporo yemeza ko uwo mugwi wari wose ibimenyetso byerekana ko abasirikare b'u rwanda binjiye ku butaka bwa kongo bafasha umu arimu ugusibije mu ntara zo mu buseruko bwa kongo arizo kivu rinoro na Kivu mu makungu nuko muri tunisiya senerari y'igihugu yahagaritse ingingo y'umukuru w'igihugu yo gufata abacamanza mirongo itanu kuri ubu bagatatigenekereza rya cumi nyandagareho ibihumbi bibiri na mirongo ibiri ni ibiri umwe mu bacamanza ba Senare nkuru y'igihugu yabwiye itururikanirizo ry'amakuru ryabongereza ari we ritazi ko senatare ya tunisiya yahagaritse ingingo y'umukuru w'igihugu keyesi seyidi yo guhagarika burundu abacamanza mirongo itanu kubera ko iyo ngingo yafashwe harimo imvu za politiki inyuma y'imyerekano y'ababwiza isandika y'abacamanza yiyamiriza iyo ngingo muri iyo ngingo yo kuwa mbere ruheshi umukuru w'igihugu kiyisya yamenyesheje ko ahagaritse abacamanza mirongo itanu n'imvi abagiriza ibyaha harimo kurya ibiturire no gukingira iyo baba bakora ibyaha by'iterabwoba umucamanza camero Beni masudi yavuze ko sentare yahisemwo kwirukana abacamanza indwi gusa muri ya bo mirongo itanu n'indwi bari bavuzwe n'umukuru w'igihugu kubera aribo bahamwe n'icaha twubutsa ko hano mu Burundi mukuru w'igihugu we bagase ndayishimiye na wenyine ariruka kumenyesha ko agiye gusezerera abacamanza bacika mirongo itandatu na batanu kubera bagirwa gutobera urwego rw'ubucamanza mu kurya ibiturire no kurenganya ari nyuma y'umwiherero wamuhuje n'abagize inama nkuru y'ubucamanza yabereye ingozi muri mukakaro mubijanye n'inkino muri Afri afrika ihiganwa rishasha afurika supa reague izokina imigwi mirongo ibiri niniva mu bihugu cumi na bitandatu kuri uyu wa cumi ukwezi k'umunani bihumbi bibiri na mirongo ibiri n'ibiri umukuru wishyura muri umupira w'amaguru muri afurika patrick mutsepe aho gutanga gutanga uzihinganwa rishasha ryitwa afurika Super ligue avuga ko rije guhindura umupira w'amaguru muri afurika rikazatangura mu kwezi k'umunani ibihumbi bibiri na mirongo ine n'itatu ibyo birori byabereye mu ntambwe ndasanzwe giriya mirongo ine na kane yabereye arusha muri tanzania yari yatumiyemo na jean fatino arongoye nziza ikigo kibaza higanwa afurika sipa ligue ritunganijwe rite higanwa afurika sipa ligue rizohuza imigwi mirongo ya mbere y'ibihangange muri afurika iyo migwi zova mu bihugu cumi na bitandatu byonyine ku mugabane wa Afurika. iryo higanwa rizashyirwamo miliyoni n'ijana z'amadolari iyo migwi izoza iragabana buri mwaka umugwi uzoza ura igikombe uzohabwa miliyoni cumi n'imwe n'ibice bitanu z'amadolari buri mubwiye uzo uzoza urahabwa hagati y'imiliyoni ebyiri n'imiliyoni eshanu z'amadolari zo kwitegura buri mwaka buri mugwi buri bw'igihugu cyose cyo muri afurika akizoza kirahabwa umu miliyoni umwe buri mwaka impanuka yo guteza imbere umupira w'amaguru byitezwe ko izuba rihiganwa n'ibihangange kuko rizashyirwa mu mahera menshi mu kurimenyekanisha ku isi yose inkino zayo zazererekanwa ku mugabane wa afurika wose hamwe no ku mbuga ngororukarabumenyi za kafu asr zoteza imbere umupira w'amaguru w'abakiri bato w'abakenyezi amahiganwa ya hagati mu gihugu inyubako n'ibindi nk'ubumenya ko atamugwi n'umwe wo mu rundi zorikina gukata n'umwe mu migwi mirongo ine n'ine yambere y'ibihangange muri afurika ikindi mwamenya ni uko yiganwa nk'ibi ku mugani wa buraya bashatse kurishinga ngo risubirire capiyoni League ariko abafana ba n'abandi batari bake bararyamiriza naho gushyikubu bakigerageza kuri iyi

reka rero nongende abashimi ndabona umwezi ahe twabonye yari amakuru mwakurikira umubiri kurundi mukaba mwakurikira kuri shene yacu ya yawe ativi reka rero mboneye ko ndibutse bakubaho tutatanguranye ndabibutse izina nkuru nkuru amakuru yacu yibanze ko twabonye ko mu bijyanye n'ubworozi mu burundi inka ijana na cumi na zitatu n'imwe n'ibihumbi bitatu na bibiri na mirongo ine na zitandatu aribyo bimaze kubagwa mu minsi indwi twabareka kandi mu makungu muri tunisiya senare y'igihugu yahagaritse ingingo y'umukuru w'igihugu yo gufata abacamanza mirongo itanu naho mu karere twababariye ko amerika ihangayikishijwe n'ubufasha bw'u rwanda ku muguyi wa emuventura ayari amakuru yera mwakurikira kuri jeniyacuro atsibi mukaba mwakurikira mu rurimi rw'ibiciro undi turabashimiye kandi mukomeze guhaha muronke